India khan joint operation in kan rak ṭhuat i thla thum chung hi hla lio hrawnghrang kha cu thla thum chung hi Nikhat voikhat te hna rawl ka eipi hna nau le he mu. Cun India zong nih India zong kan i kap. I kan na maka hin mah mah operation ah hin ralkap pakhat ka thi. Hi Kawl ralkap hi anmah tampi nih an kan dum. Sinain Pathian zaangfahnak in ka chuak kho kan chuak kho ṭhan kan dihlak in mu. Hmuhtonnak kan neih kan neih caah tampi kaa lawm. Keimah hi Solomon ka si i Lai min cun Thang Ding an ka fonh piak i Solomon Thang Ding ka si. I ka pa hi Captain Mang Hei si a thi cang. I Hriphi si. Ka nu hi Hniarlawn si. Unau paruk chuak kan si. A lai ka si. Cun Ka nupi hi Sabawngte Michu si i fapa hi pathum ka nei. Ka fa upa bik hi Tluang Za Thang kan ti. Cun a lai te Naomi Lai Par Dawh kan ti. Cun a hniang te hi Christopher Biak Lian Cung kan ti. Fa pathum he hin ummi ka si. I Atu CNA ti lai cu CNA ah hin a hmasa bik training inspector CNA ralkap hi training a pe hmasa bik ti te hna hi ka si. CNA in atu atu ka tlaihmi cu tukum ah hin cun council ka um si council member ka si. Cun kanmah Camp Victoria i UCCF United Chin Christian Fellowship i Central ah hin secretary ka tlaih piak rih. Chinram caah nunnak pek in rianṭuan hram na rak i thawk. Kum hi zeitindah na rak i thawk mi na si i nangmah lungtho in maw na rak luh, nu le pa feeling thla na rak i thawknak, na rak luhnak te na kan chim kho hnga maw? Si 18 Kawlrampi Kawlram pumpi democracy movement ah khan kanmah Hakha zong hin kan rak ṭang ve hna i 88 ti Kawlram pumpi buainak ah Hakha hin upa ka rak si ve, hruaitu pakhat ka rak si ve. Mah hin ralkap nih hin dictatorship nih uknak an lak, aana an ting tikah hin Maka khan tlaih ding khi kan si cang caah khan kan kha Mizoram lei ah kan kal hna. Mah Mizoram hin hei chim ko ahcun ralkap cozah nih hin hriamnam hi an kan tlaihter ti kei cu kai ruah peng. Rian kan mino hna sinak le rian ṭha te nu le pa te ah khua le tlang te ah ka Hakha te ah nuam te kan um lio te ah hin anmah nih khan an kan dawn tikah a thim awk an thei ti lo. Mah tikah hin mah lio khan democracy movement si tikah Mizoram ah Champhai ah kan hi kan rak um lai minung 200 hrawng an si. Mah hin meithal tlai hriamnam tlaih ah a duhmi le duh lomi ti khan choice na an kan pek ti kha an kan hruaitu pawl nih khan mah ah khan zarhkhat chung hi i ruat u ti si kai ruat lengmang i a hihi cu hriamnam tlaih hi a ṭha ko tiah keimah te khan ho fial lo keimah tein decision ka chia i tete cun CNA ah hin ka lut mi cu si ko. Na rak luh in nihin ni tiang i kahdohnak kong he CNF le Kawl cozah ralkap i kahnak timi thawngpang kan theih ahhin na min hi kan ngakchiat tein kan theih lengmang i hi na rak nan rak i kah lio na luhka in min thutnak biaruahnak nan ngeih hlan tiang na rak tonmi thil tete ah philh awk a ṭha lomi tete le mipi nih theih awk ah a ṭha ko timi kong kan chim kho kan duh ko. Si, a tam ngai. Kei hi Hi Hakha le Rangoon Kawlram do a chuakmi ka si kei hi. Ka pa hi captain ralbawi si tikah kai ṭhial peng i hika chung te hin Kawl nih an kan nekmi hi ka lungchung tein ka rak duh peng lo. Cun Hakha kan phak i Pathian thil a vun can tikah tu ramtang ah cun ka va kal i Hakha le Rangoon ah kan tlon tikah khuate lei nun in ka thei lo. Mah ramca ka va pek tikah kan rak kir tikah hin hawi cu anmah le an peng an tlang ah khan um an duh cio. Kawlrawn cu tawin ciah kha an duh cio. Kei cu kha kha si lo. Ka phak bal lonak, ka um bal lonak hi um khi ka duh i thilei an ka chiah poah ah ka hei kal ko. Hei chim ko si law kan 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 Chin lengpi khi a chak in a thlang tiang a lai a ka kip hi ralkap ka ṭuan lio hin tai hnu in mu commander in kai ṭhial dih. Mah kha mi nih an ka theih pah cun ral tuk ti cu ka Chin ram ah hin zan nga ni duk chung kan i rak ṭhua chun le zan he mah kha pakhat philh khawh lomi si. Cun a pahnihnak hika ah Kawlram chung ka um tikah keimah hi ka le pai ṭaihmu kan timi central ṭaihmu ka tlaih lio ah hin Falam, Hakha, Thantlang, Kankaw hi myone pali hi rak tlaih si. Mah ka tlaih ah hin ka chim duhnak cu khuate kip hi ka vak kho ngai. Ti si ung ah mu mipi sin ah hin mah te a ralkap in kal ka hmang. Ralkap in ka kal i khakha cungah hin Kawl ralkap hi ka lem ngai hna. Keimah sin zong an rak lutmi pawl hi hi Alepaintai mu ka tlaih ah hin phuih hnih ka rak lem hna i sinain kan i tong kho lo. Anmah Kawl ralkap nih khan an rak kah ṭhan hna. Lam an thei lo i maw kan umnak le an thei lo tikah kha bantuk tete le cun a bik in anmah Kawl ralkap nih hin India hi India ralkap an chawnh hna i Joint operation in kanmah Alepaintai hmun ka ṭuan ah hin voikhat a ka tak in kan ṭhuat. Cun khi Myaopai kan timi Myaopai kan timi Tedim ram ka va um ah hin Tedim Tunzang ram hi cu ka phan pah dih lai ti awk ding si ka te hi mu. Cun Falam, Falam cu atu Tedim khuate zong tete khan ka vah tikah khan Kawl ralkap ka lem ṭhan hna i ka sinah an rak lut. An rak lut tikah Kawl ralkap nih an ka huat hna i India khan joint operation in kan ṭhuat ṭhan i thla thum chung hi a lio hrawnghrang kha cu thla thum chung hi Nikhat voikhat te hna rawl ka ei ti hna nau le he mu. Cun India zong nih India zong kan i kap. Hi kan na maka hin mah mah operation ah hin ralkap pakhat kan thi. Hi Kawl ralkap hi anmah tampi nih an kan dum. Sinain Pathian zaangfahnak in ka chuak kho kan chuak kho ṭhan na kan dihlak in mu. Mah cun voikhat hi fak ngai in an kan dum an kan kahmi cu si cun hika hi Camp Victoria kan rak timi atu Thantlang Matupi ramri le India Tarikan mi ah kan rak um lio ah hin headquarter pi ah mah hi kan headquarter pi ah keimah nih ka rak zoh hna. Nu le fa ngakchia rual ralkap tampi ah kan um ah hin Kawl le India kha joint operation in kan ti. India kha an rak tuk i mah hin pa kai kan khen kan sakhan ti zong an kan lak piak. I mah tete hin si i cun Naga Manipur timi pawl an rak kai zong ah hin ka hin central kan si lio ah kanmah Naga Manipur India cun Kawl ralkap Bu li bak an i kah. Mah te hna si i khi bantuk tete i kah lian tete khi khakha keimah nih ka rak hruai lengmang hna tikah le cu bantuk in joint operation hna hi keimah commander keimah honak chungah ramram nih i thuat ni hi voi thum tiang ka in tikah hin Anmah India lei zong nih an kan theih khun i Kawl ralkap zong nih an thah. Kawl ralkap nih cun khi Northern Command commander ka ṭuan lio hna zan ah an kan dum dih cang mi ka chuah tikah an khuaruahhar ngai. A thi cang ti hi a cunglei khi thawng thanh hna le maw ni le ni in. Voi hnih man ka thih ta voi thum lawng ka thei ti lo. Kha ka si tikah khan kha bantuk tete kha ral i tuknak ahcun si keimah chan ah hin Kawl ralkap hi kanmah sinah anmah holh cu a lingun ti ko si mu i kan duhter khawh hna pinah ralhriamnam tete zong hi tam ngai kan lak pah. Kha tete kha i kahnak i tonnak ahcun keimah i ka ṭuan chungah a hmuhton ngaimi ka si. Hi nan rak i kah lio ah hin hriamnam thazaang a si maw minung thazaang ah teh nan rak bawm kho dirhmun ah nan rak dir la a si kaw nan rak i thawk ka nan rak i kah lio hrawnghrang in bawmchantu hna hi teh kanmah Chin miphun si lo ah miphun dang in bawmchantu hna nan rak ngei maw? Ah, kan nei lo. Kan nei bak lo. Kannih hi hi kan mipi nih hin atu bantuk khuachung ah khuate kip ah hin singui ka ti lai cu khuakhat hnu khuakhat khan kei hi tai tai thum tai li ka rak ka rak ṭhial tikah kan Chinland hi cu khuapi cu kahdaihnak lawng hi ka phanmi si. Khuate cu ka phan pah maw ti tete khan mipi sinah khan bia kan ruah hna tikah mipi nih hin ei le din hi an kan pekmi kha si ko. Atu a hriamnam le a thil vei hi cu kha zeihmanh in kan bawm lo. Kanmah tein kan kawl. Cun tete kan ram chung ramleng nih theihngalh deuh tete le hitin miphun le ram ca tiah khua a ruat kho deuhmi tete nih hin an kan bawmhmi tete hitin kan bawmh kan kal ko.